Tëëkɛ ram mi ca kulɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, ram mɔ tëëkɛ USA, tëëkɛ America, cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ wɛ nɛ 2001. Cäŋ lar ta̱a̱n ti kɛ kä Western world thɔŋ minä. Cɛ kä nyɔk guey kɛ ta̱a̱n ti na piny kä Junubä, cäŋ nyɔ cieŋ community dan cɛ jiäär nɛ bi li̱w. Cɛ wee canɛ jiäär kɔn Nuɔri. Cɛ wee ta̱a̱ dan ta̱a̱ mɔ jiäär. Cɛ wee na tin jiäär piny di. Cɛ wee kä na tin yɔ̱ŋ wanɛ ci na ruac thi̱n. Cɛ wee ci na jiäär kä America, lakin ci na ruac thi̱n. Tin jiö ci na jiäär nɛ jiäär di, ci na diaal la yɔ̱ŋ kä America. Cä yuth thiec yɛ jiök, okay, kä ɛŋu mɛ yɔ̱ŋ na kä America mɔ kiɛ kä Western world bi li̱w? Cɛ ŋä jiök nɛ ɛ enjoyment, cɛ wee too much enjoyment yɔ̱ŋ ɛna. Cɛ ŋä jiök math ran kɔaŋ, mä na diaal kɔaŋ lät ran duɔ̱ɔ̱r ca thiec ɛmɔ nɛ enjoyment nɔ, lät ran ni ciɛ mɛ yɛ go̱o̱r bɛ lär bɛ wee lärɛ ɛmɔ enjoyment. Cɛ wee ci na diaal ci bath wanɔ. Cɛ wee nɛy rin jiö ila tëë wuɔ̱thiɛn kɛ yier mi gɔw wuɔ̱thiɛn ɛ nɛy ti kul pay ben, cɛ ŋä jiök nɛy ti pay ben. Cɛ wee kɛ nɛy ti gɔw wun tɔ. Cɛ wee nɛy ti ci yɛ jäny. Kalas, cär na cikɛ te gua̱thnikiɛn. Ɛnɛ, cɛ ben bä kä ta̱a̱. Cɛ wee män mɛ kä nɛ Western world mi ca wee tɛm mi ba lär ɛ Nuɔri bi ni nyuɔri rɔ cual gua̱a̱k kiɛl. Cɛ wee ca wee lär kɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ wee ba nyun bɛ la luaar. Cɛ wee thimɛ ka wä nɔ. Ɛnɛ, cɛ wee thimɛ ka wä nɔ kɛ kuɛ lɛ lar bä kɛ kui̱ Nile Wisdom Foundation in kualɛ lɛl. Cɛ ŋä jiök thimɛ ka wä nɔ, lakin ba lar Nuɔr kɛ cɛ wä pass bɛ wä da̱k. Cɛ ben bä kä mɛ ci Gat Machar wä kä America, cɛ wee ɛn akir mɛ ku Gat Machar lɛ wä America, cɛ wee mɛ ca wä duɔl yio̱w, ca wä nɛn Nuɔr diaal, ca duɔl yio̱w diaal. Ca wä yio̱w mɛ ca kɛ duɔl, ca kɛ kueŋ terɛ finance. Finance, ca wä yio̱w mɛ ca kɛ duɔl terɛ mɔni wun Nuɔr bä, cɛ wä jiɛ wä cam ni kɛ ciɛ rɔ ko cieŋ kɛn yio̱w. Yio̱w ni kualɛ duɔl dee wä lɛn lar tɔ yio̱w, tɔ yio̱w party kɛ wa yio̱w cam ni kɛ ni kɛn diaal. Ciɛ rɛ nyɔ ben bä, ciɛ bä nyɔ wee mɛ ci Samson Lɛw Caŋ ci wä Juba bä. Ɛn ci wä America kɛ ci wä kä Western world, ci wä, ci wä nɛn ci wä duɔl yio̱w diaal Nuɔri. Ca wä ba kul wä lär lar mɛ cuc na. Cɛ wee cu mɛ ci Gat a jiɛn ɛ yio̱w ci rɔɔdɛ wä form party dɛ bä. Cɛ wee kɛ te gɔ̱ŋ te ca lar Western world ba wä ɣän kä mɔ. Ba wee wä däk piny ba yio̱w kɛ diaal ba ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ ŋä jiök jɛ nɛ cɛ wee ta̱a̱ dan ɛ ta̱a̱ mɔ jiɛ ka̱n dan organize. Cɛ wee kä kɔn ŋuan nɛ ŋuan kä Western world raar rol kɛ wa̱i̱ni. Cɛ bi dee nɛ kä kɔn leny kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ organization. Cɛ wee leny ni ja̱a̱ŋ kɛ ŋuan. Cɛ wee kä ja̱a̱ŋ mi ca wee ban duundiɛn la̱r kɛn. La̱r kɛ ɛ wänɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ wee cäŋ kuɛ la contribution ba raan kuɔm yio̱o̱kɛ ba jiök bi yio̱w ti bi jɛ. Cɛ wee mi ci raan dee wä kään a kek kɛ jieen yio̱w ti ya, ti yadiɛn kuɔm rɔ̱diɛn buanɔ. Bi ram a yio̱w da yio̱w ti nɛ jɛ. Cɛ mi cɛ lɛ wä ben ɛ ji̱ nuth. Ɛ yio̱wku kɛ nuth. Cɛ wee ca ba jiök ca yio̱wku go̱o̱r. Cɛ wee kuɔm kɛ raan ni yio̱w te 1000. Mi ca wee la̱r kɛ nuni yio̱w te 1000 dollar. Ba raan jiök bi yuɔr piny. Cɛ but dee cɛ ŋä jiök kä mi ci ben kä Nuɔri. Cäŋ ci raan kuɔm 100 dollar kɛ ruɔ̱n mi ci raan jiök mi cia dun nɔ bi banɛ ben kɛ yio̱w tin yio̱w ba i̱ pär kɛ raan ka kɛ luɔ̱ŋ jiök yio̱w te kɔn. Bi raan ben bɛ jiök ka yio̱w te kɔn ka luɔ̱ŋ jiök. Cɛ wen nɔ leŋu nɔ sil kɔn organization kä mi tɛmɛ ca, can wee banɛ lär. Ca lär luaŋ kɛ ni ruac mi di̱i̱t mi ya kul wä na kä action. Thilɛ. Cɛ wee ruac ni na lɛp cɛ wee tɛk kɛ duɔl mi di̱i̱t mi yuɔ col, mi yuɔ cɔl. Ci na diɛn mobilize ba fundraising wä lär. Yio̱w fundraising ya wä lär. Yio̱w de jɛ. Ti ciɛ yio̱w de duɔl. Yio̱w de tɔt. Cɛ wee yio̱w de tɔt. Ɛn jɛ nɔ tɛkɛ ruac mi cu kulɛ lar ŋä bä pana jɛ. Wur mi te kä Malaysia, wur Nuɔrä. Cɛ ŋä jiök cieŋ, ŋä jiök tama kɔn cɛ wee bɛ yɛ lɔŋ. Nuɔri ti Nuɔri ti tɔ̱nä Nuɔri ti ciɛ ti ci kulɛ wä thɔŋ i̱ cuɔy cɛ wee wa wä nyier rɔ̱diɛn gua̱ lätdä nyɔ. Cɛ wee wä na rɔ̱diɛn nyier gua̱ lätdä. Cɛ wee tɛ dhɔl Nuɔri te thɔŋ ɛn tɛ lät ya wä jɛ. Ŋäni tɛ gar ku ben pee kɛɛl kɛ county kä kɛɛl kɛ state kɛɛl. Cɛ yu te dhol mi bee pee de golä. Cɛ wee dhol mɔ yuɔ dhuɔc raar wi̱i̱ lärä ku tanɛ thuɔk kɛ tanan ëë ba kä ŋän Ben Tiɛw, ŋän Lɔa, ŋän Jiŋ Ka̱ny, ŋän Gawar, ŋän ŋa. Cɛ wee ɛn wur ɛ cuɔ dhuɔc raar kɛ nɔ ɛ gar i̱ pee ɣɔ. Cɛ wee cɛ yu kuɔn raan cɛ loc nä Juba. Cɛ wee ta̱a̱ mi jiɛ yu kul guiy kɔn Nuɔr den succeed. Wandan wä nyier mäni te a lär nɛnɛ ti kɔ. Company ni te tɔ ni company nɛn ni kɔŋ bandan mi nyir wi̱i̱diɛn. Ɛn jɛn ɛ cɛ ɛn jɛn ɛ kualɛ ben a wuni nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r ɔ bandan mɛ kua form ni na Wisdom Foundation ɛ guic ran ni jɛ cɛr mɛ form ni jɛ lɔrɛ. Ɛn in form ɛ jɛ ɛn kɛn te yɛn te ko̱ jiö ɛ wuni ɛn ɛ nɛ ruac nɛ ɛ kɔn cieŋ ŋu nyɛr ni dan lɔr mɛ. Ar den jɛ ɣɔn mi la mar ni ter mi mar ni ter kɔn kɛɛl kɛ mi tɛk kɛ te no̱o̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl. Wur in kɛn duɔ̱p ti den cu ni ɔ kɔn cieŋ ŋu mi guic raan ni golɛ. In kɛn duɔ̱p ti yɛn ti den ɣɔn kuɛl gui nyiɛr ni ri daan ni nɔ kɛn ta̱a̱m mi cä nɔ. Lua̱ŋ ni ni ruac mi di̱i̱t bandan nyiɛr kam ni kɔn. Ɛn duɔ̱ɔ̱r banɛ nhɔk nɛ mi lät ram mi dɔ̱ŋ in jɛ ni cɛ kula rɛn gat in te America cɛ ŋä jiöön nɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r dee la̱r nɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ wee cäŋ yirɔ kulɛ business ɛn Western world cɛ wee ca support ɛn nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee ŋukuɛ ŋuc wee kɔɔc jɛ cɛ wee wa wee go̱o̱r ni Africa ni dɔ̱ŋ jɛn bandun ɛ kɔɔk. Cɛ wee kuɛ hotel mi ci wee cɛ wee ta̱a̱n te kɔn ɛ ta̱a̱ mi jiɛ cɛ wee kuan lɛ wee support ni nɛ ti kɔŋ. A nyin kɔn canɛ kɛ guic cär kɛ ŋɔa cär kɛ ŋɔa. Cɛ wen ta̱a̱ mɔ ta̱a̱ mɔ jiɛ. So kɔ ben kä enjoyment. Enjoyment bath na thuɔ. Mani ŋän bä ni ŋän enjoyment ca yɛ nhɔk jiɛ bath na. Ɛnɛ cause mɛ cɛ wee thiee jɛ ɛn first time ba ŋä jiön nɛ mɛ dan tɛ cɛn mɛ yɛ kul nɔ yɛ. Ca wä kä mi cɔal ni Miss Nas kä Juba. Miss Nas tɛ pi̱i̱ kä ti la ŋuɔp bä lɛ ca piny bä lɛ ŋuɔp däär wa da̱r ta kɔn rɛy luaa. Nya jäŋä jäŋä ju ɛ kɔŋ ni maam ɛ ju ɛ yiëë kɔŋ jäŋä ju wa ɛ kɔŋ. Ju lɔm ni mi yiëë kɔŋ cɛ pi̱ ŋuɔ cɛ ŋuɔ̱c nɛ. Kɛ ŋäth bä cɛ ŋuɔp cɛ kä jɛ pi̱. Yɛ ju jɛ ji̱n mɛn yɛ ju yɛ kɔŋ math. Cɛ ju wa ci kɔŋ math di cɛ ju yɛ kɔŋ math cɛ tuunä wa̱a̱ kä ti yɛ kueŋ. Ciɛ bi̱n ni bi̱i̱ni kä ciɛ guic yɛ guil ciɛ jɛ ta̱k kɛ thaa. Ciɛ guic. Cɛ ŋi̱ jiö yua cim ni kɛ cɛ ŋi̱ guic ni nɛ cɛ ŋi̱ jiö cim ni kɛ cɛ lun ni ɣöö ciɛ nyɔɔ lät. Cɛ ŋi̱ jiö mä ŋän te mä yieen nööŋ bä dual da̱r rɛw nɛ dee kɛ yap. Yɔ kiit. Cu guic ɣar nyal jiöŋä am nɔ ɛ yua cim ni kɛ lun ni ŋu ɛ math kɔk ŋä. Cuɔ rɔ nyɔk ben mɛ cä ku päl bä ci mɔ Jubɛ nɔmɔ ni wee mɔ dɔ̱ŋ. Ca wä thɔŋ i̱ ca kɔ invite kɛ party tɛkɛ ŋu mi ca wä lär. Ca ku nyuur ku cop ni wä dee na mi̱th. Tɛ gat rɛy thijiar dɔw. Ɛŋ moc yɛ wee moc ŋä thijiar yɛ jɛ ma ya thijiar math. Ɛnɛ cɛ kiit. Ci na ca gidath ni no̱o̱ŋ kuba̱y ni kɔani ca ram nhiam ni moc kuba̱y, nhiam ni moc kuba̱y. Ram thiec, go̱r kɔaŋ cual di. Ram kɔani lar, ram kɔani lar i̱ ben ŋä yɛ jiök gat ca kɔaŋ math dee ma tekɛ juice dee kam ni jɛ ŋä. Cu na kiit ciaŋ jiök wä kɛrɛ ci kɔaŋ math ci tam math. Kɛrɛ ŋu ji̱n gɛy yɔ kuɛl gui wä bath kɛ na. Wä bath kɛ ji̱ ma ji̱ ram mi te wi̱c, mi te wi̱c. Dee wee dee math kɔŋ dee tuɔɔk yomɔ. Gatɛ ŋu ji̱n gɛy ci kɔ ci thijiar math ci tam math kä dee lɛ la wur. Kuɛl gui wä go̱o̱r dee ŋä bath nyiri nhiam ni te nyi diaal ci nyuur wänä beautiful girls ci nyuur. Nyiri gatɛ wur mi ci kɔŋ math wur mi ci tam math. Derɛ muɔŋ ɛ jɛ. Hey, ya dee mi muɔŋ ɛ jɛ. Yo pen pek ɛ nyam mi nyuur rɛn kɛ kɛ dee mi guɛy kɛ nɔnɔ danɛ. Cɛ jiök nyamɛ cɛ jiök ji̱n ku päl kɔaŋ ni math mɛ ku math kɔaŋ cɛ jiök ku päl rɔ ni ji̱n cɛ dee muɔŋ kɛ ji̱. Cɛ jiök kä ku päl dhatu. Ɛ nyir wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal lun nɔ math kɔaŋ kɛn. Cuɔ kɛ päl wanɛ cuɔ jɛ cuɔ rɔ nyɔm moc lɔaac. Yom kɛl cɛ wee cuɔ wä club cɛ wee ni la lärɛ club mɔ tɛ mäni kä te ca wä thi̱n. Ca kɔ invited ca wä thɔŋ i̱. Ɛnɛ cɛ wä gui̱n ɛn club ŋu mi lar kɛ guiɛ yɛ waŋdä. Nɔŋ kɛ gidathni diaal, gidathni diaal. Ɛ jɔ gaari gonɛ cak. So yuɔ wä ni kɛn la go̱r deŋä luɛŋ de tɛ kɛ pi̱i̱ kä te mathä tɛ kɛ yɛrɛ ko tɛ kɛ ba̱r mɛ ikɔ. Ɛn ba̱r mɛ go̱r de yu moc kɔaŋ ɛ baŋ li ma math kɔaŋ, math kɔaŋ. Pä joŋ kɔŋ ɛn kɔaŋ math kɛ ji̱ ŋu enjoyment. You are missing out a lot. Yeah? You are not enjoying happiness. Ari bä guiy gat happiness kiɛ ɣöö tëë dee a bi la happy kiɛ bi lɔcdä tɛth kiɛ I'm enjoying life dee la math kɔŋ ɛ te di. Bä jiök gari ɛ math kɔŋ ɛ enjoyment kä yɛ. We are enjoying life. Yɛ jiök gari kä ci ɛn jɛn wee in kua enjoy life nɔ. Cɛ jiök ni ŋän mä cä bi mi gɔaa kueŋ cɛ jiök I'm enjoying life. Cɛ jiök mi mi̱th kuän mi gɔaa I'm enjoying life. Cɛ jiök kän te di kɔŋ kä mä cä rɔ math cak. Ca cɛ rɔ math barɛ ci enjoyment nɔ, cɛ rɔ math juice ci enjoyment nɔ. Enjoyment dee la wä math kɔŋ. Cɛ jiök ciɛ jɛn. Kä ni nɔ ŋu ɛ false belief ca nɔ ni nɛ ɛn jɛn mä ji̱ ram mä tekɛ mä ji̱ ram mä guic ɛ ti tɛk mä cual ɛ peer pressure. Ɛn peer pressure mɔnɛ ɛn jɛn nɔ group in te kɛɛl ɛ ji̱. Mä kɛ ma̱th kɔn in kɛn diaal ko ba you choose nɔ. Ba you choose ba you only convince a ma̱th ni kɔn kɛ ŋu go̱r ba you wan bi yɛ kɛ ko mɔ ji̱ bi la sofa ca go̱r. Ɛn yom mɔnɔ tɛ gat kɛl mä cam jɛ mä kɔŋ ciɛ ma ciɛ ŋɔk ciɛ dee liw. N kual ɛ luɔc kɛ jɔk iwä can kap. Wa mɔ enjoyment nɔ ari mɔ enjoyment nɛ nɛ duth bi guan run nä kɛ kɔŋ. Ɛnɛ mɔ enjoyment cu bi gui. La lar kɛ kɛ bi ran mal kɔŋ tɛ kɛ caru bɛ caru bɛ bath kɛ ŋu mä ti car mä jiɛ. Cɛ wee gari. Ɛn car dhar kuɛ gɔaa mä cäri ɛn jɛ nɔ. Bi kul ŋa̱c ɣöö ŋu bi la̱r bi raar kɛ solution. Mi ci car kɛ isbuɔ ci dee mi kän mi bi raar kɛ solution kɛ duɔ. Tɛn ɛ di lo̱k ɛ car ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mi kual tääth jɛ car. Ɛn ɛ te technology di̱i̱t ɔ ɛn jɛ nɔ ba ɣɔn ran bi ran jɛ car gari nɛnɛ dee la̱r diɛn ɛn luaar bɛ pen ciaŋ pen ji̱n aniɛn. Mi ci wi̱i̱ guiy kɛ nath ilɔn math ni tuk diɛn ɛ nath rɔ kɛ ni kɛ ti kɔn kuɛl ɛ jään ɛ wän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ. Bɛ rɔ pen ciaŋ bɛ mɔ ɣɔn bi fail bɛ mɔ ɣɔn ci bi lät bɛ mɔ ɣɔn bi lät. Ɛmɔ ni bɛ succeed kä car nɔ. Tekɛ nɛ bi car mɛ dit ɛ ca yɛ go̱o̱r gaari. Muɔc rɔ mɔ bi bath ɛnɔ ku ya kill nɛ you are thinking yɛ ŋän min kua tir mostly ɛ car ɛmɛnɛ. Car ɛ kɛn män ti kɔn deŋ ja addictive. Mä deŋ ja ɣöö yäŋ kɔaŋ inan mi ci ma jiöc i̱ biɛ ma nyɔŋ ɛ math nyɔ. Mäni bun ɛn ti kɔn ŋa̱r kɛ wuju ŋa̱r kä ŋä cakɛ ga̱r raar ti rɔt yɛl. Ɛ ciɛ mä deŋ ja bi la active bi la addictive. Mäni na kurɛ guey kɛ guey kurɛ nan ti kɔn dial addictive. Cɛ kɛ woc wi̱dä. Ko bay moc feelings mä thilɛ ji̱. Bi wä mä ka̱c lɛl nɛ bɛ yɛr mä tɛ mä di̱i̱t mä you are missing, you are missing. Dee la̱r nɛ mä tɛ nɛ mä tɛ thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. Mä tɛ te läri I'm happy kɛ ŋu nyin ka̱c di kɔn ɛ happy ɛn tɔ bath mɛr kɛ ni ji̱ kɛn ba car ba bath kɛn bɛ mɛr. Mä tɛ mä gɔaa mä dee car ci bi car. Ɛn jɛ nɔ. Kɔn nuɔri guey nɛ community danɛ gɔaa car nɛ gɔaa. Guey nɛ jɛ, guey nɛ jɛ nään di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn tekdan. Mäni nyier nɛ rɔ̱dan te kam ni kɔn guey nɛ jɛ agɔaa. Cu ja bi guey ni ɣöö dämuɔɔr kä jɛ ŋu jɛ bi nhial kɛn nɛ kä ŋu. Ŋu kɛ la ŋä nɔ bi dämuɔɔr pär nyier lɔɔr baŋ. Ŋä yɛ ca ŋä ram mi thi nyier rɛy tekädä. Ŋä ram mi thi nyier. Cäŋ yaŋ leny dämaar ca ŋu lɛl dämaar bä. Ci lɔ jɛ dee mɛ jiɛ. Ɛn jɛn mi dan ɛn tɛkɛ duel gɔɔr mi takɔ thin. Tɛ ti cia ri takɔ exam. Ɛlɛ cɛ kɛ yu moc question yɛ kɛ jɔ wiaa kuën a wan mɛnɛ. Kɛ kɛ moc answers ni kɛn yɛ moc ni kɛ question ni takä senior two. Mi cɛ kɛ moc question yuɔ ku nyuur ŋän. Ɛ la yuɔ ku nyuur yuɔ kɛ wä thiaŋ nɛ ŋän. Then cuɔ kɛ ku yuɔ kɛ kuaŋ bä thiec ji̱ class wurɛ ci kɛ lɛl ci kɛ lɛl yuɔ kɛ yu thop na nɛ kɛn diaal yuɔ kɛ thop na yuɔ kɛ thop na kɛn diaal. Yuɔ kɛ a wä kuën. Mëë ca kɛ kuën. Cu kɛ wä ben yɛn ɛ gua̱thkiɛn. Ɛn question cu kɛ wä ben then yuɔ kɛ exam dɔ nyuɔ̱ɔ̱r. Mëë ca nyuɔ̱ɔ̱r jɛn gakä jɛ kɛ 50 ɛ CRE. Gakä jɛ 50 bi ram jɛ bi jɛ ca no̱o̱ŋ ram 15, 49, 48, 44, 45. Ci wä ben yuɔ ben no̱o̱ŋ ɛ 20 jɛ pɛn yɛ dee thoŋ. Cɛ pɛn bɔ. Ari. Cuɔ ku bi nyuur nɛy dee kɔn diaal te in class nɛ bä li̱w cä luɔ̱k ŋän cä muc answers ni ram ci pɛn ji̱ la ŋän. Cuɔ jɛ nän 20. Cuɔ paper dee guil ti ca cɛ kɛɛ ni jɛn ɛ kɛ rɛy ama kɛ rɛy jur guey. Ari cuɔ guey ni nɛ mɛ ŋulɔ ari. Cu yɛ mɛ bi lɔcɛ dee jiɛ kɛ lɔcɛ jiɛ. Ci okay. Kä mä dee la nyuan. Mɛ dee jiɛ lɔcɛ mɔ ŋu kä nɛy ti diaal ci path ŋän. Answers ni bä kɛ ŋä ŋän ni thiɛŋ kɛ. Cikɛ path. Cɛ okay ca bi lɛ guiy ni ɣöö ni nɛ. Ɛ cɛ pɛn bä guiy ni ɛ kamdɛ kɔnɛ ti ca nɛ ciɛ lär mɛ jiɛ. Ku mä ci nyuan ni ŋän kɛ mä ci jiɛ ni answers ni kä. Kä nɛy tɔ dee kul path di kä thop kɛ ŋän kɛ. Then rɛy bä wä naŋ wäl wi̱i̱ kɛɛl. Rɛy bä wä naŋ wäl wi̱i̱ kɛɛl ɛn buk cuɛ fɛl wu CRE mɛ kamɛl fɛl wu rɛy tekädä. Cuɛ fɛl thin. Ɛnɛ mëë ca kul wä. Mëë ca kul mëë ci koc ɛn ɛ our class teacher. Mëë ci kul wä gui. Ɛ mak ku kɛ lɛ wä record jɛn. Ɛ kuɛth kua certificate lɛ wä la̱r. Ciɛ wä jɛn bok kɛɛl ni cä fail wä rɛy bɔn diaal jɛn. Bɔn ti buɔ̱m buɔ̱m nath biology, nath physics, nath chemistry kɛn diaal yɛ kɛ pass kulu. Bɛ wä naŋ wäl wi̱i̱ kɛɛl. Ciɛ wä la CRE rɛydiɛn yɛ wä fail. Jɛn yɛ wä puɔ̱c yɛn teacher. Kɛ ɣöö ca kuɔn ɛ ciëëni cɛ jɛ min dee ku luut dee ŋä nyɔɔc col yɛ wurɛ kä go̱o̱r bä paper ti nyɔk guey cɛ teti mɛ yi mɛ bo̱o̱ mɛ ci pɛn thi̱n. Ciɛ cuɔ dhal. Then mɛ kual wä wakɔ wa certificate ni kɔ wiaa cuɔ wä ji̱ cɛ ŋä moc mak. Cɛ wä puɔ̱c kä jɛ rɔadɛ cɛ ŋäni cɛ rɔɔdɛ wä thiec gat in gat mɛ cɛ pɛn na CRE. Ɛŋu kä bo̱o̱ni kɔŋ lɔ yäŋ ni buk kɛ pɛn wä thi̱n. Cɛ ku pɛn kɛ ŋä ku moc mak cɛ ŋä moc mak ŋä number 2 rɛy class ɣänɛ. Ŋä number 2. Tɛ ram mi ciɛ leny mi ti nhiamdä. Tɛ cualɛ D1 kä Uganda. Cuɛ tɛ mi cualɛ D1 mi ci D1 no̱o̱ŋ ɛnɔ. Ɛn jɛn ci pass rɔ dee tho̱ŋ. Te gat ɛ D1 ta̱a̱ D, ɛn kɔn ɛ raar ɔn tekɛ D1 ni. Cuɛ dee no̱o̱ŋ D1 ni kɔn ɛ raar tha̱a̱ŋ ɔ yuɔ̱ɔ̱diɛn yiëë kä tha̱a̱ŋ in yuɔ̱ɔ̱diɛn cu bi ram ɔ jɛ D2 tɛ mi cualɛ D3 kɛ D4. Then cuɛ wee ji̱ cäŋ moc mak. Cu lɔ ji̱ jiäämɛ cä ji̱ cäŋ moc mak cä wee dee ŋuäni ma dee cäŋ dee ya moc mak dee teni thi̱n dee kulɛ jɔɔy ɛŋu mi dee pɛn jɛ mi ciɛ idiotness dɛ kiɛ mi ciɛ jɛn teacher nä. Kärɛ mɛ go̱o̱r ɛ dee bo̱o̱dɛ dee wä gɔ̱r ɛ cä pɛn thi̱n ciɛ wee ji̱ cäŋ dhi̱i̱r kɛ mak ɛ wujɛ. Wee ji̱ cäŋ dhi̱i̱r kɛ mak kɛ wujɛ kɛ ɣöö ciɛ wä puɔ̱c. Ɛn jɛn ɔ ɛn ɔ nɛ lɛ̈ɛ̈lɛ jɛ ŋu cɛ guic ni ɣöö nɛ bä na leny cän mɛ mäni gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ tɛmɛ la̱t la dhɔaŋ a thiee my classmate. By classmate ba ŋä thiee bi raan ben ma ŋu mi kuɛɛni. Bä kulɛ jäänä jɛ mɛn ni kuɛɛni bä kulɛ jäänä. Jɛn bi na jɛ kulɛ wä kuɛɛni. Kä nɔ ŋu jɛn ɣöö di ji̱n ci diɛɛr kɛ ɣöö ram mi ben ŋä leny kɛ cɛŋ bi leny go̱n ɔ i̱ ciɛ raan ɛ jɛ gɔaa. Kuëë leny cɛ i̱ leny mɛm. Ran wä gɔaa. So ɛn jɛ lɔc in te nɛy nɔ. Ɛn jɛ lɔc in te nɛy in te nuɔ̱ɔ̱ri mi cä wee la̱t duɔ̱ɔ̱r ca yɛ kuur. Ko thil ram mi kɔ compete jɛ. Mi cä wee bä la̱r ɛ gaar ɛ wanɛ mɛ mɛn yɔn ɛ mi cä wee lɛ a luɔr bä la̱r mäni kä bä la̱r däman bi ram mi jɛ kuur lo̱n ɛ lo̱wdɛ. In dee kul bä te kuɔn kuɔn hɛn duun ɛmɛ ca go̱r ba nɛn hɛn ba dee wä leny ŋära mä dɔ̱ŋ ca diɛɛr thin nɔnɔ. Ko ŋa̱cɛ la̱r in la̱r jɛ ŋa̱cɛ, I trust my brain. Dee wä leny ji̱ ŋa. Ɛn jɛ ɛn ca yu diɛɛr la̱r hɛn duun ɛ ca rɛ jur ɛ ba dee kual ɛ ba dee lɛl di. Ram luäŋ rɔ. Mi tɛm mi gɔaa mi dee jɛ ɛ ji̱ jɛ kɛ dämaar so jɛn ta̱a̱n te nɛy nɔ jɛn ta̱a̱n te ŋä. Jɛn ta̱a̱n dee te kɔn diaal mi wanɛ nyin ran cɛ bi gɔaa lɔc ɛ jiɛ nyiendan wuni cɛ gɔaa.